Tšau, mina olen Maria ja täna ma näitan teile mõningaid asju, mida ma käisin ostmas eile. Nimelt ma käisin lihtsalt oma varusid täiendamas, selles mõttes kosmeetikavarusid ja käisin siis Selveris ja ilus, mis on üks ilus pood, ma pean ütlema. Ma näitan teile ära, mis ma ostsin ja siis ma tahaks tegelikult katsetada ka neid asju. Et, no, esimesed asjad, mida ma kindlasti täna pean katsetama, on sokid laadapäevadelt ja sokki on, ma ei tea, meil lihtsalt nagu keegi, no, sokid kaovad ära, kui kao üks, mõlemad siis kao üks ainult ja no, sellest ma olen ammu nagu loobunud, et ühesugused peavad olema kaks sokki, mis jalas on selles mõttes, et elu on liiga lühik, et sokke, ühesugused sokke otsida ja ühesõnaga sokid. Nii. Siis, mis mulle jäi silma, ma just arutasin, et ma olen videotes näidanud, et ma üritan lõpetada vatipatjade kasutamise ja ma olen päris häid alternatiive leidnud, aga probleem oligi nende vatipulkadega. Et just arutasime, meil oli üks vahva tüdrukute õhtu siin nädala lõpus, eelmise nädala lõpus siis ja tüdrukad kõik seal viibisid ja just teile on suunatud siis see produkt, mis on siis Selverist leidsin, ma ei mäleta, see oli äkki mingi 1,50, see on plastikuvaba, see on siis pambusest tikuga ja puuvillast otsaga. Nii, siis mingi video all keegi soovitas, et ma võiks katsetada magnetiga ripsmeid, kunstripsmeid ja laadapäevad, et ma ühed võtsin, seal olid kahe magnetiga ja kolme magnetiga variant. Ma võtsin selle kolme magnetiga varianti, aga see oli umbes 10 eurot ja no, nad ei näe nagu väga siukse välja, et väga usaldusväärsed nii-öelda. Aga nende katsetamisest ma teen küll eraldi video, sest ma kujutan ette, et see ei pruugi nagu nii lihtsalt minna. Aha, siis ma veel võtsin Selverist sellise asja, mis on mu lemmik. See on selline niisutav koostis ja ma võtsin ta lihtsalt sellepärast, et ma võin pildi panna siia. Mul on neid igasuguseid toone. Muidu ma neid segan üldiselt, aga kuna ma olen väga tubli olnud ja pole see aasta käinud solaariumis üldse. What? Ka on nagu kõige liiga tumedaks jäänud. Et võtsin ühe tooni heledama. See on nüüd kõik minu Selverist ostatud nii-öelda seda tüüpi varudest, mida ma teile täna näidata tahtsin. Aga seda ma hakkan peale panema sellise asjaga, ma käisin veel ilus. Et kunagi ma olen nendest pintsitest rääkinud, sellise komplekti võtsin. Kunagi on neist juttu olnud, sellepärast, et no, ma ei oska ju kvaliteeti öelda, kohe saame teada, aga terve see komplekt maksab 26,95, mis on nagu päris hea. See on siis 6 pintsit ja 2 seda meigi svammi. Võtame nad siis välja. Nad svammi palju jooksu. Okay, katsume siis neid esimesena. Wow. Nii, svammid. See on siis silmaaluste ja sellest väiksemate piirkondade tegemiseks. Ja see on siis suurem. Üldiselt ma ütlen, et need ei tundu väga head svammid olevad. Et muidugi need tuleb veel niiskeks teha ja vaadata, võibolla nad siis muutuvad nagu mõnusamaks. Aga praegu nad on küll väga, väga kõvad ja sellest. Aga kuna nad olid tasuta kaasas pintsitega, siis ei saa ilmselt väga jonnid enne. Aga okei, vaatame siis. Uusi pintsel. Aga ta on isegi väga täitsa mõnus. Kuigi ta ei ole see puudripintsel, mis ma tellisin. Look Fantasticus, see on mu lemmik. See on hästi pehme. See on nagu jäigem. Siis on kontuurimise pintsel. Mul on üks veel kontuurimise pintsel ja umbes sama jäik, tal on nii väiksed harjast, et ta ongi jäigem. Siis
puudrini lihtsalt seda tegelikult ma olen tahtnud proovida, ta nagu väike tundub natuke, ta võiks suurem olla, lihtsalt pehmem ta normaalselt, aga ühesõnaga ma olen alati tahtnud proovida, kuidas puudrkreemi on panna pintsliga, et ma vanasti panin kätega, siis nüüd ma olen viimasel svammidega pannud, mitte lihtsalt see on nii kõva. Ja aga pintsliga ma ei ole veel proovinud, ma ei kujuta ette, kuidas ta jääb, aga kohe saame näha. Ja siis on see on ka ma ei kujuta ette. Noh, jah, ütleme niimoodi, et siin on siis ajutamise. Kui te näete, siis ma kasutan oma pintslitopsi, mille ma sealt vanavarapoest ostsin. Aga see kulmu oma on küll selles mõttes lahe, et ta on hästi peenike. Aga jah, sellised need pintslid olid. Nii, siis ostsin ühe laineri, metallik laineri. Ja ma ei tea, mis nüüd siin sees on või mis metall, aga ta oli 9.50 pealt 4.75 peale hinnatud ja ma olen tahtnud metallik linerit proovida. Kunagi käisin enne jõule otsimas sealt ilust, aga nad saad üsna üksena, aga mind nagu nad üldse ei tea, millest ma räägiksin. Ja aga see oli ka kinni kleebitud, nii et peal on kirjas, et tooni nimi on metallne emotsioon, aga noh, ütleme lausalt, ei see ei ütle mulle mitte midagi. Nii, aga vaatame. Ühesõnaga suur karp ja pool karbist on eraldatud ja ühes pooles on siis ma ei saa aru, miks üks tõsti tõeks, miks see karp on nii suur olema ja siis nagu siin ühel pool oli see kruvi või põnevust, aga ilus kuldne mulle meeldib, kuld on minu metall küll. Nii, okei, okay. Kogu selle nalja peale on liner hõvedane, võtame. Põnev. Nii. Ja siis viimane asi. Ma ausalt öeldes, see on siis nüüd see... Ma olen tahtnud tükk aega head sellist väikese puudrit. Ja kõik need jäävad kuidagi kollased liiga või ma ei tea, veidrad. Ja üleüldse ma olen tahtnud nagu sellist tõsiselt kvaliteetset ja head puudrit võtta. Ma võtsin küll Borjori oma, mis on mul ka üks selline lemmik firmasid, aga noh, kosmeetika osas, aga see ei olnud, see oli ikkagi jälle väga kollane. Nii, ja läksin siis ja võtsin sellise, sest sellel oli esiteks 6 tooni ja ma leidsin sealt sellise tooni, mis minu arust ei ole nagu kollane ja aga samas tal ei ole ka roosadala toonid, sest mulle endal on suhteliselt sõike õhetav nahk ja roosa ma nagu ka ei taha, et esile tõsta, aga ühesõnaga nii, ma ütlen, ma tunnen 13 korda ühesõnaga, aga ma tunnen seda ebamugavalt, sest mul ei ole kunagi midagi sellist varem olnud, ütleme nii, poes müüja tahts kindlalt kätte panna, et mitte katsuda seda karpi, sellepärast, et näpujäljed ei tohi peale jääda. Ja okay, mina mõtsin talle, et mul on üks kõik, mul selles mõttes ma ei ole mingi snoob, ütleb inimene, kes võtsin talt Dior'i bronzerist, aga selline on ta siis karp, ma kardan kohutavalt, et ta kogub mul maha kildudeks, sest et siis selline, et ta ei ole liiga kollane, ta ei ole liiga soe, ta ei ole liiga roosa, et ma väga loodan nüüd, et see istub ilusti, sest et kui ta istub, siis ma pean teda ikkagi kasutama, sest et ma ei saa lihtsalt endale lubada, et teda mitte kasutada. Kaks põnevat fakti selle puudri kohta veel on see, et esiteks Rando kinkis mulle selle tähtpäevaks, mis meil on varsti tulemas, ja teiseks ta ei tea veel ise seda, et ta mulle selle kinkis tähtpäevaks, et tuleb oodata sobiv hetke talle seda öelda. Aga siis ostmise poole pealt oligi kõik ja kuna ma olen nii super hea klient, siis ma sain muidugi mingeid kreemi testreid proovida.
Filokralt üks kreem. Selle kreeme ma olen saanud ka karpidest, aga ma olen näinud neid apteegis ka müügid, need on päris nagu suuke kallis. Siis on selline firma, mida ma ei ürita isegi hääldada. Põhjust vesi, kallis vesi. Ja siis puhastuspuuder. Tundliku naha puhastuspuuder. Okei. Okay, no see tuleb ikkagi veega segada lihtsalt ja siis tuleb sellest puhastusvahend selline vahutab. Okay, no. Igastas põnev. See on täitsa põnev. Seda ma tahaks tõesti proovida. Et kreemi, noh, niuksed väiksed testrid mind eriti ei eruta lihtsalt sellepärast, et kuna siit jätkub ilmselt, noh, kui ta on, ütleme, ta on näokreem, enne. Noh, siis põhimõtteliselt seda pakki ära kasutades ma saan teada ainult seda, et kas mul lööb räveda allergia näkku või ei löö. Ja see ei ütle mulle ka midagi omakorda, sellepärast, et kui ma seda kauem kasutaksin, siis ma, noh, ta võiks ikkagi allergia tekitada ja teiseks ma ei saa aru, kas ta nagu teeb midagi head. Et selles mõttes, noh, ma saan teada, mis lõhnaga ta on ja ma isegi ei tea, mida see vett peaks panna tulema. See on toonik. See on lihtsalt, see on toonik. See on siis selline kreem. Lõhnab väga hästi. Aga, oota, ma vaatan. Ta on nagu hästi siuke paks kreem. Okei, tegelikult paksud kreemid meeldivad ja tegelikult mul oli paksame meeldib eriti just panna ööseks peale. Ja ilmselgelt ma võtsin liiga palju selle varaguselt välja. Tegelikult raiskamine. No nii, nüüd on kulutatud vähemalt ära. Nagu primeri. Lõhne on selline. Noh, see on nüüd kalli kreemi lõhn lihtsalt. Aga ta jääb jah selline üsna tuntav nahal. Nagu natukene selline primeri mood. Mulle meeldib see, et ilu ütleb mulle igal võimalusel, et armastab mind ja ma olen ilus. Nii, võtame siis selle. Ja hakkame siis vaatama, kuidas see käib siis. Ma ei tea, tähendab, nüüd see toon on nii, et see peab sobima selles mõttes. Ma ei viitsi minna teist toomatuvast. Ja võtame siis, ma ei tea, siin on juba liner. Mulle üldiselt tundub, et see pintsli värk on nagu selline, et see raiskab päris palju seda toodet. Et see pintsel võtab hästi palju seda sisse. On sobib hästi pealt, et saab keelten ja natuke kollakas tundub. Ma vaatan, kuidas ta päris elus on sellest telefonist. Mu kaamera näitab tihti natuke mööda. No. No, natuke kollak alatooniga on, jah. Ja tõesti palju läheb ta, sest ma panin 3 pumpa ja see on põhimõtteliselt kadunud. No, ütleme nii, et minust ilmselt ei saa selle pintsli fänni ja ma hakkan ikkagi svammi või kätega panema, sest et no nüüd on see kaelus ka nii suur, nüüd ma pean kõik selle. Aga proovime siit. Kama? Nii, käed värisemad. See muud ei ole siis, kui tuleb. Ma ei tea, see ei ole. Pintsel on nagu siuke kõva. Aga üldiselt mulle see toon meeldib. See toon mulle meeldib rohkem. See meeldib mulle palju rohkem kui see borsuuri oma, mis mul oli.
No ma ei tea, aga kuidas teile tundub? Minu meelest on ilu. Minu meelest on, annab sellise... Ühesõnaga selle tooniga ma olen väga rahul. See on tõesti hea. Jaa. Rando, mul on... Rando, aitäh sulle. Ma olen oma aastapäeva kingitusega üli rahul. Okei, aga nüüd ma panen enda kulmud paika kõige vahepeal. Nii, kuna ma käin kulme vahetamas ja värvimas, siis see on kõik, mis nad vajavad, aga see umbes nagu esimese nädala jooksul või nii. Tegelikult peaks iga kahe nädala tagant käima, see oleks kogu aeg nii lihtne kulmudega. Aga ma panen natuke pruuni. Naljaks on see, et ma sain pruuni silmalaineri kuskilt. Ma ei mäleta, et vendi kalendrist kuskilt ma panin selle kõrvale, et ma ei tea, kas kingin ära või annan kellelegi või et mul ei lähe seda mitte kunagi vaja. Ja viimasel ajal üks päev mul tuli meelde, et see oli ja mul oli nagu, et oh, ma tahaks seda panna laineri asemel, et jääks nagu loomulikum ja pehmem nüüd ka igapäevane. Ja nüüd ma olen seda kogu aeg kasutanud ja minu mõelest see on nii hea. Ja ta annab nagu natuke juurde sügavust, aga ta ei tee seda tugevat musta laineri joont. Et ma olen hästi rahul sellega. Ma panin nüüd vahepeal natukene huule väiget ja highlighterit ja nüüd süksid asju. Liiga pikaks ei läheks see video. Aga proovime nüüd seda olevat lainerit. Ma proovin teda alumise selle peale. Nii, ja valmis, selles mõttes, et panin natuke ripsma tussi veel ja ma ei tea, mis te arvate, aga mulle päris meeldib see liner, ta jääb küll hästi õrnalt, aga see ongi hea, et ta kohe ei viska niimoodi mingit leegiheitjat näkku sulle. Ma panin praegu kaks kihti. Natuke pudistsin alla ka, aga... Mulle meeldib väga mõnus ja no muidugi igapäevased mitte, aga välja minekuks kuskil tahad sellist muidu tehakse see silma sise joon siin võib teha valge pliiatsiga ja nii eks, aga ma arvan, et see täiesti hea asendus nipp ja no praegu ilus alla 5 euro ma ei tea, antke teada, aga mina olen küll rahul nende asjadega mis ma täna siin katsetasin ja ma loodan, et teil oli ka huvitav natuke vaadata, et võibolla siis selle järgi ise ka juba tahate mõnda toodet proovida. Ega muud kui näeme järgmine kord. Tšau! Mis selle nimi on nüüd? Selle üldsel. Ja siis on... Oota. Ma ei saa aru. Nii on kõik kirjas seal. Noh! See prügikast on vaja siia ausalt, noh. See on teine. Check. See tuleb ära peita. Asi tõendit tuleb hävitada. Lauren hiilib siin kuskil selle varju taga. Mis sa teed seal tipu? Okk või? Ühesõnaga, okei. Seda ma tahan proovida küll. Ah. Fancy.